Le tua ua tutulai lo nuu i le nei tae au. O mātou lu fale mai le malu tāpuai. Mātou te si atu le vi inga ma le whaafetai i la ufio. Te le lo alofa ia te i mātou i le nava yaso. Mai momoli atu ai le anganga o le whaamanu ma le vi inga i le au noa. Mātou sauni amata le nei tāpua inga le atua whaamole mole. Mafuta mai le anganga o la ufio i le amatanga. Se ia o ina whaiwina. I le suafo Yesu. Amen. Walaulia ma le whaaloalo ia le Failautusi le kalesia. Le sungalto ina ia tia tua au ina ia sumai mo le tolaulauina o nisi o ngā whono le komitu mau. Le ngata i le whaamaunia ina o tofinga. Ia whapea i foi ia nisi o tofinga. Sa whitfilia i le asa ua mawai atu nei. Paftai. Talofa. Ea, mana ia pe a liliu le show tu, po luma, po tua, tamatau nga vale, ia fa talofa iai, pai ele tua. Ja, maar loof heeft tijd. O te fia faitawina ni so. Upu male fiong pa ia le tua. Mo mote Salonia. Ta upu lima. Upu suluono, sufitu, suluvalu. Ia o tau sanga oli pe alava. Ia te talo ele au noa. Ia o tau whaafetai I mea umalava. A wā o le finangalo lea o le tua. Ia te o tau.
Rejoice always. Pray continually. Give thanks in all circumstances. For this is God's will for you in Christ Jesus. Ia oli pea lava ona o ke riso Yesu. Ia tatalo ele au noa ona o ke riso Yesu. Ia o tau whawhetai i mea uma ona o ke riso Yesu. O mātou iluma nei, ma lea ona lea tua le tātou whawhengainga, Pastor Henry Ugapo, le tua ina i a semi kuresa, e tu ina atu ai le ao o le whaatalofa, ia i lātou o maimo mai lunga o upenga ta whailangi i maota malawa. Ai po o whea lawa fo'i o maua ma whaafafonga mai ai. Ia oli pea lava ona o ke riso Yesu. Ia tatalo ele au noa ona o ke riso Yesu. Ma ia o tau whawhetai i mea uma ona o ke riso Yesu. E whatalo whatu fo'i iniso le auso ke risano wa sia ma tātou tāpuai whatasi i le nei sapati. I ia le tua. E whaafeloa i atu fo'i i lana au auna whaifi au i atua au malwhaletua o lo tātou maua pele avanua tātou te mafutai pea i le nei vai tau o le tausanga whamunia le tua. O lo tātou mafuta fo'i malana au auna whaifi au malolo manu malo ia au kuso vai moli whaletua malinofo alo whaafilo i atu i le nei tai au i le anga le lei ma le alofo le atua. O nei o tātou mātua i tina matama mātutua. I le lātou fia ma oli ona o ke riso. E tatalo e le au noa maulana e kalesia i fuafuanga mga luenga whai o le nei tausanga. E whaafetai ai le atua ona ua tau nuu ma manuia mea uma. Ona o ke riso Yesu. O ainga uma taitasi, le au talavou o alo ma whanau. Ia manuia le sapati. Whaatalo whatu fo'i. Ia wapsuanga ma tofilau pereira. Ua toe whatau no ina mai manuia. Fuafuanga whale ainga sa whai malanga tuai i Samoa. Ia le tua e le au noa. Ona o ke riso Yesu. Tali tonu fo'i e iei nisi sa whata otolia i mai o le tino ai oli le loto ona o talo sanga whai pea i aso taitasi. Ua mau ai le whaasilinga malosi. Ma tātou whaafetai whaatasi ai i le atua. Ona o ke riso Yesu. Avea e fo'i lo leo whaatau waa. E whaafialoa iai le tātou tofi le nitai au. Le susunga ia Pastor Henry Ugapo. O se wheau o Sauniga le au auna mo i tātou uma. Ia tātou oli ai pea. Ma whaamalosi ai i tātou e tatalo e leo noa. Ma le anganga whaafetai i le atua i mea umalava. Ona o ke riso Yesu. Ia iai le whaunga mana o ke riso Yesu i le upu fola o le nei tai au. Ma ia te outou le alofa tuno o lo tātou oli o Yesu Kristo. O le tātou tutulai ma amataina e Sauniga o le launga i le pese i lunga lua se lau i wasfumalua. Pafta.
O le tātou tapo inga e ala le tātou talo a tātou tuli matalo. Le tua o e lawa mai le wau se i o le whawau. O le tua o ena e fō mea umalawa le li. O le tua oe mo e whanoa noa. O le tua oe mo e fia. O le tua oe mo e mātua. O le tua fōi oe mo le whanawiti. O le tua na e tua lo mamalu le langi. A e fio mai ni lau langi e ala ia Yesu. Ona lau sa e linga. Mo i mātou le whanau. Ua le ilo ona o le angasala. Nei tai au lau sa pati le li e. Mātou te langona le māsiasi ma le mai lumo lau fio. A wā o le savalinga alu nuu. E le savalinga ato toi lumo lau fio. A e wila velea. Mātou te whaftai le tua. Ono lu whapale pale. Ma au folanga le li e. Mo i lato umalawe fōi atu i lau fio. La whapeona e tali eina. Ma o lea la mātou talo nei te au le li e. Ai le whaali o mātou mnonga. Na o whapetoa le li e whaman mole. Te e tali eina i mātou. O se nuu le ato atoa. O se nuu atu i lalo i lumo lau fio. Whaman mole. E whamangalo i mātou. Mātou te whaftai le tua i le ano noai o mele le i umawai whaia mo i mātou le li e. O whamanianga e ala i le ola ma le mahalosi le te mao ainga le li e. Ai mai se alam whanau le li e ia onga. Nei o mātou tau nuu mai nei vai teime le lang. O lo manu i mātou umalawa. E mātou tua o lo nuu le li e. Ta māmatina le li e. Mātou te whaftai le tua. Wa ana se noa lau fio, mātou te leiloa, o le alme mātou te iai. Nei tahe au le lia o whatali lunu mo se whi au mai le whata. Tā pena fwoi lau au auna le lie whaman mole. Mātou te tālo whaptoa, matu ina atu lau au auna iu au le lie. E ui lawa o le whatasi le whalua, ane atu lai lumo lonu. Ai le tua mātou tel tonu. I tu lama taimi whapene, mātou te mana o mia i lau fio. Tau tō lua lau fio malawa o na le li e. Ia alu le upu malmana, ia whapea o na tō sina nisi, ia te oe le li e. Talo fwoi mo i mātou la whalongo. Le tua le nganga pa i a whaman mole. E ngalua ina ma suoto sa ne ina o lato mafau molo mafau. Ta pena ma sa hauni le li e. Mo le fatu le nei sa pati le li e. O mātou uso wasiasi mai le li e nei tai au lo sa pati. Mātou te talo whapto le li e. Mo lau whamnianga i hate i lato le li e. Mātou te whaftai ona nisho tala wau le li e. Mātou mai te wina lato whatasi mai nei tai au lo sa pati. Eli e mātou te mahofa i le alofa la fio whamanuia ia i lātou le li e. Le ngata ia i lātou o mafuta me ne sapatau i lātou lo whapeona lātou. Whalonga mai le mea ma le mea. Eli e mātou te mantua. Tala vau ala wai kalesia. Malau au tala vau. Whia lawa lo iai ngalua ina i lātou le li e lao fio. I lātou lo tāpuai. I whale malawa e ala e, i whasalaunga mātou te talo mo lau whamnianga whaptoi hata i lātou. Whaftai tele lawa le tuolta mai, whaftai au wholfolanga, whaftai le mautinoanga le le ie, e te tali mai le nei talo e peona e whaso mai ala. Iaua fionga, so se mea mātou te ole atua i tusai malo whinangalo, e te whahafonga mai, ma e tali mai le le ie. Whaftai tele lava, i lau whawhonga mai. Ono o Yesu ole ma wala au toi nei. Amen. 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 A
tu sunga di akono ina whapea tu lai mai mo whamaro po ina tātou taulanga mai tātou sura te Failauga. Tō lai lea whainga aruenga. Mas fulai ma tau langa lau whio. Ola mātou tāro le li e wha mole mole. Le e wha mnuia ma e wha paia iai. Wha ngā ina. Ina e mwhai ona wha wawe. Ona wha soo ina ele ngā luenga. A e fōi wha anua mai. Tālo mola wha mnianga i u tangata. Ila lātou fōa aile li e. E wha mnuia i o lātou whaiwalo whalima. Ona o Yesu ole ma wala au tuai nei. Amen. Ia whaaftaia ia le au whainga luenga, le sungal toina ia semi, ia whapea fōi le sungal toina ia whaalua, mo le langolango sua, ia o upu tomua, ia ma upu a mata, la ngona I lava le mawhanawhana ma le lotutele, ia e tūlai luma o le tātou e kālesia, ia e maise ai, ia nisi o ua mawhai o na tātou mafuta I le neitai au I tutono le malu malu. Ia atoa I fōi mai lātou o loo mafuta mai I lunga o upenga ta whailangi. Mai fia lava I le neitai au, ia ua maua le avanoa tātou te Failauga I mau tātou mafuta ai. E mai tau atu I lunga o le lisi launga o le sapati muli le nei, e launga ai mo le nei fōi tausanga, I le whaasolonga lea o le lisi ale au whainga luenga, I launga I lea taimi ma lea taimi. Ia o le mea lea e avea ilo leo e whai masui o le tina o le ainga,
Le fo'i sa whaaloalo le kālesia e ala i le sapati ua mawai i le whaatauaina o loo nei tangata ma le ainga. Ia mātou te momoli atu la mātou anganga whaaftai ma le whaamalo i le paia ma le mamalu le tātou e kālesia. A mata mai lava na i o tātou tamā ma tina mātutua. Ia se ia o lava i le taitai o le kālesia o na sosoani. Ma senga o toi ina ia e maise le mamalu ma le maawe ese o le tātou e kālesia. Te ia o lava na ia tātou whanau, mātou te momoli atu le anganga whaamalo, ma le anganga whaaftai la o tau tatalo, whaaftai la o tau langolango, whaaftai la o tau whesoso ani mai, ia i le tātou ngā luenga, pai whaatasi, e whaamanuia mai ai i le atua i le nei tausanga, mai manatu foi, ia o lea ua tātou tu vai mai i le masina whaai o le nei foi tausanga, ia tātou whaamoemoe ma whaalangolango i le atua bea umalava, e manuia ai lana ngā luenga. Le foi sa tō laulauina i le vai aso ua mawai ia le tusi na au mai le tātou konferenisi, ia e toe walaulia ai ia lo mātou ainga. Tātou te ngā lulue ma au na whātasi i le tausanga fou, lua o, lua whā, ia o le tatalo, ia ngalelei mai le atua e whesosoani. I vaenga uma o le a whapena o no tātou ngā lulue whātasi ai, ia si ai lava le vi inga o le atua se ia o le whaabavau lava, amene. Mai tau atu o lo tātou mafuta ma le au auna le atua, sunga ia pasta au kuso vai moli, ia lea ua whaau atu ia le whatalofa le kālesia, ia ai toi ofolofa atu ma whatalfa atu ila sunga le whaiwhiau, whaftai ua e whilwhilia ia Wellington i Samoa, ia tātou te whaitapua inga ai le ngata ia te oe, ia whapea foi ia le whaletua, ia ma le whanau, ia mātou te talia ma le anganga whaftai lau sunga, mai a foi tātou whaitoa nai whaatasi le mātou toa nai, ia e vegetarian, ia ina ia tātou mafuta i pia i le nei sapati, ia toa ai ma le au na le atua, ua le toi tau esea le sunga ia toa au ma le whaletua, ia talia ma le anganga fifia o lua i le nei foi tai au, o le au whai al tātou talo. Le atua ua mātou sauni e whaalongolongo ia ua fionga i le nei tai au, o le tatalo le au na whaamole mole, ia tatala o lātou finangalo mo mātou loto. Ia ulu upu a la ua fio ma ia mātou talia, a vea o se awala ina ia whaamalo si ai la mātou tautua, ma la mātou au nanga. Ele ngata i le taimi le nei a o mātou soifua maola, ia i le nei tausanga, ia e whapena fo i le tausanga o loo lumanai. Manuia mai i lo swafa Yesu. Amene. Toi whaamumu lau mea alofa. Ua tato wo mai i le vaitau e pai e lau mea alofa. E si mai lo a auta maa pe a whapea ua e ta pena ina se mea alofa mo le tina o le ainga. O i e mau ai o tau. Oi soli. Le ai masitama. Na o tu ua lea ua si toa ai mailo na au. Ia e ua ta pena ia le mea alofa mo le tina o le ainga. Ai ua tato o mai i le masina muli muli o le tausanga. O le taimi e te saunia e te mafau ia po le asa o mea alofa e te fai mo se tasi e te alofa iai. Ma pele ia te o ilo loto. Ia o isi a inga ila o mai tau atu o lae no nofo whaatasi. O isi o lae no nofo foi lea pe e vala. Fo linga mai e ise mea o tupu. Ai a vela le tai au le nei. Ina ia toe whaolaola ai ia le tūlanga lea i le ngata o le mafutanga. Ia ai whapea fo i le au nanga i le tua. Se ia o fesili atu le tātou e kālesia. E eise isi o tātou e eise mea alofa na tu ina atu e stangata ia te oe. I se taimi ua mi lava, e ho mai lava le taimi nei o lai iaia. Ei ai.
Nei o le tual na stangata foi le lalo langi nei le lo atu fisili mo mau tele ia le o le tatou te maua umal me alofa le o tau taile si melona au. Fato atasi la tau sang o lele ato wa lele yo le skiu si mas le ato la tau sang o le me alofa tau tai e se tasi. O moi. Oi manu. Le ale umi. Lua fe lua sfulu. No winga ua fato fia tau sang o la me alofa. Tolu, una. E le taulia me le lolo, e le taulia me le lolo na o me o lea e o maltemil nei o le iai lava. Yeah, praise the Lord, funa. Praise the Lord. Faftai. Pai atali o e to e su e mele mama o lana me alofa mo oi. Oh, makedika, makedika. Lua afes furuiva, ruta, koe kasi e koe al me alofa ruta le. O fia la tau sanga o lau me alofa na. Pulmontup. Lei. Tu sama me alofa maruta. Pa fonga me oto i le note na sau ma le me alofa nei. Ia Henry Ugapo. Walava na. Ia manuia le atoanga o lou luas fultolu tausanga. Ia avele nei tusi o se taiala i lou o langa. Ma aso uma e te olai. Ina ia e au auna i pia ia te ia ma le wha maoni. Happy 23rd birthday. Alofa anga Teresa Pelenato. O te sila fia le matua o le mea alofa lea. En whai ona tau me se isi. Lua se fulu tausanga. Lua se fulu tausanga. E matua atu le mea alofa lea le maftanga me Teresa. Ai, o le tāua i o mene i o. Mea alofa. O nistaimi o mea alofa e peifoi lea ngonga umang kakala o le pepa. Ia ona paatatia e se loa lea se ia o aina tuu i le lapisi. Ne ingalo ia te au, I want to congratulate all our children, all our youth. Lea ua completa lato wa onga, lea na whaia lato prize giving for the last 2 weeks. And some of you, o lea sa o tau whai mea alofa ia o tau certificates, awards, your achievements to your parents. Me alofa taua. Ai o te fia tau atu ia te oe i le tai o nei. Ia se tasi o wahenga o le tuspa ia. E au mai ai se fe au mo i tātou. E whaatatau i mea nei o mea alofa. Lei. Sila i tātou matua. Lua timo o teo mua mua lana whai upo ono. A whai e manino i lau sila le whasa moa. Ma le whaperetania whai tau. Whaperetania. For this reason, I remind you to fan into flame the gift of God, which is in you through the laying on of my hands. December. You know, December it's the month of the year that you need to sit and reflect back for the first time since January all the way to December. I want to remind you, and our message this morning is just a reminder.
O le whiau o le tai au nei, na ona toe whaamanatu atu ia te oe mahau, e ka lesia ia ele ngata o manuia o le atua. Ele ngata o mea sa whaamanuia mai ei le atua i lo soifua malo uola. Ai e iai fo i wahenga sa whai mea alofa mai ai le atua ia te oe mahau. O a mai la lau mea alofa, mai le atua. Wa makanga pē la ikiki. Pē feololo, ua matua pēa. Ana ia ia o le whaamtalanga ale apostolo Paulo i le whaperetania, whai mai, I want to remind you to fan into flame. Whai mai, se ia whaamumu. Tātou ia na soifua maola mai Samoa. Kulia kuloka koe whaile saka. La kuloa kangi le umkuka i kau whaolanga le afi. Fiu e whaola le ola e barokoi. Se kapili. Kapili. Ia vai le alu al kapili inga le afi ia. Ia kile inga le mua o le lea kupuru lespi. Ai whai mai whamtalanga le apostolo Paulo ia Timoteo. O lona atali i whaaleanganga. Whai mai e ao ina e toe whaamumu le mea alofa mai le atua. Paul is telling Timothy here, this gift is not from me. This gift is from God. O le mea alofa mai le atua, e ao ona toe whaamumu. O le istaimi, e ngata le mea alosi o lau mea alofa, January, February, March. Iwe koe kapili o vai a kuawa pēa kuasi mea. Su e lau tuspaia ele tuse o Roma a olona mta upe suma le lua. Roma olona mta upe suma le lua o le tusi whaitau le o le tātou whiau i le tai au nei. For our young people, you can turn your Bible to Romans chapter 12, from verse 3 to verse 8. A whai wa maua, ia se i alanga mestatou a mene le nafa mole. Ma e alanga le tangata nei o autafa me whai au le moe ai wa ailau Roma. Le la umar tatu launga. Roma mta upe suma le lua, whai upe tolu se i o ile whai upe valu. A whai wa maua, se i o tātou whai tau whaatasi, whai tau. Mamalofa aftai, e awhiang pa ia le atua mo lona whaitawina. O le whamaumaunga le tusi o Roma o lo e mauai ia mea alofa ale anganga pa ia. E le na o le paulea o le tusi o le tusi pa ia, o lo o iai whamaumaunga o mea alofa ale anganga pa ia. This is not the only place in scripture where you can find the spiritual gift. E te maua le mua molko nito mta upesfuma le lua, whai upe valu se ia o le whai upe sfulu, ma le whai upe luas fuma le valu se ia o le whai upe tolu sfulu. E te maua fo i le tusio e feso mata upe wha, whai upe sfuma le tasi. O le ale tele ia se tautalanga e wha aluina, i le ese esenga o mea lofa o lo o lisi na mai ele apostolo Paulo. A o lea ua tātou manino, e iai mea lofa ua tuina mai e le atua mo le au whaatuatua, ma i lātou uma o e tali tonu,
ia Yesu Keriso. Ai o te fia tau atu ia te oe i le tai au nei, o mea alofa le atua, o mea e tuu ina mai e le atua. E o mea ia le na fai mai tau tai, le na fai mea alofa mai ai, ia le fai fi au ia te ia. Le foi na fai loa mai ruta, le na fai mea alofa mai, ia lo na halo ia te ia, ma le tele o tātou mea alofa, sa ma fai ono tātou maua. A wafai mai whamtalanga le tusi leo Roma, lea sa tātou fai tau ina, i lona fai upu e ono. Fai upu e ono, fai mai o loo ese fo ia tātou mea ia. E tufa ina mai, in His grace, God has given us different gifts for doing certain things well. Mai tau mai le ka le sia ma le tātou awhia, e le tutusa tā mea alofa. Amen. And that's the beauty of it. O le matangofia le na. Awa o le a sau fua pe a whapea, e tutusa uma tātou mea alofa. It will be a very boring church. Ai sea, leanga foi o le ala tātou whaia uma le mea e tasi. Ai whai mai whamtalanga le tusi o Roma, e ese a tātou mea alofa. Aia, e tufa mai. Si ilungalo au pea whapea na te ilo lau mea alofa whaleanga. Amen. A whai te leilo, that's all right. E mwhai ono tātou toi whaasoa i se taimi. E sa ili ma discover lau spiritual gift. Ai o le mea tahaua i le vaenga lea. O le mea alofa, o le mea e fua ina mai ele atua. Tahaua le whamtalanga o loo whamauina le tusi o Korinito. Mo mor Korinito suma loa whai upe fitu, mal whai upe valu. E whaalua o na tauina. Ia upu nei, ua fua ina taitasi i tangata. A wā ua fua ina mai i le tasi e whapena. Pa mai o le mea alofa, o le mea na au mai ele atua. And sometimes, e whapea ili tangata lotu. I will go to church, and I will sit there, and I will worship God, and after that, I will go home, and sit on my couch, turn on my sky, and do whatever I want. Ai tō te silafia le ekalesia. God has given us different gifts. Ese uma tātou mea alofa. E whaao ngā i le ngā luenga a le atua. E feso e whaalo na whai upe valu, whai mele whamtalanga le tuspaia, o le mea lea ua wheta lai mai ai o ia, na whioae o ia i lunga, ma na tai whaatangata o taua i le tāwhianga, wana foa ina foi mea alofa i tangata. Wana foa ina foi mea alofa i tangata. O mea alofa la. O mea ele ngata e foa ina ele atua, e tufa ina mai ele atua, e whaasoa ina mai foi ele atua. Ale maua sau mea alofa Kirsimasi. Now I'm telling you, leo o whailo atu. You have a gift from God. And we need to discover those gifts. Tō tele tātou, o leise tasi, o leise lua, o leise tele. Mai pea whai e te māsani i le tala o lo tusia i le mātai o e lua suma le lima. A olona whai upo e sfuma le whāse i o i le whai upo e tolu sfulu. O lo o wha matala i na ai e Yesu le whata oto. Now, e mawhai ono whapea atu i le tai au nei. O le whata oto lo o tā ua ai me tā oa. Tā leni. Ia mantua la whata oto. E ele mea. E whaawinga ma whaasino anga iaia tā leni nei. Staimi o na abatu leo isi vaenga o si itanga. E whaailoa toi le tā ua o le vaenga nei. Ai mai tau mai le ka le sia. Ea i le mau leo lo ilunga o le tātou ie. Whai upa sfuma le lima. Whai mai. Ua abatu e ia tā leni e lima i le tasi. Ai lua le tasi. Ai tasi le tasi. Ua whaatatau i le mea ua mawhai ai ele tangata. O na alu loa lea o ia i lana malanga. Upu mua e fia whaamamafa, ua avatu. Ua tu inatu. Ua foa ina mai. Ua whaasoa mai. Ele matai i tangata ese mea alofa. Ma le vaenga lona lua, whai mai. E leso o na au mai mea alofa whaalea ngangai. Ale atua, E ke ua ke le mea alofa e le whaonga.
Ai whai mai e au mai whātatau lei i le mea e mawhai ele. E tangata, e loa aso ia. Se tasi o mo onga i lo loto. O le pese. O ia pese. Ia pese foi lea solo. Ai o taimi uma o te solo ai. E tali e matoa inga ia tea. Yo o te lei loa ia la tope e sea a o le leo ia leo tue loa i mao e number 1. I lau whaalongo. A o pese o te whaalongo e number 1 o leo. Ai o pese la me tu moi tangata. E tali e tangata. Mafuanga la nale ka lesia. A o nei me tumutumu foi lea e peo lena o whaelo foi sunga tautai. I le taimi le na whai e ile aso soi fua o le sunga ti a kono ia ta whemali. O musumusa e tautai wha. Sa unge koska ko pese. O walurola ia. O na o leo te iloa. E le sa u mea alofa le mea leo lea. O le pese. I koko aku le pese. Kali e ka ngaka. Ia o ngā lea o ngā leo le mea tātou. Ai le au mai e lea tua aua ana wha apea lau te pese. Le alas tau fika e o whea lau te pese. Pea? Sole. Ia ai au kou kalanga. Pese a lotu a. Ai au mai e lea tua ina ia whetau i maoi. I le mana onga lea tua. Ma le fina ngalo lea tua. I le me la bea i ese nganga. Ai sile leo na fausia ai le ka le sia ma le aingo. O lea tua. Ta ua alfa mtalanga lea le. O lo tu sia. I le tusio mataio. Au mai e lea tua ia me alofa. E iailo na mafuanga. E leo se me alofa foi le te mitai. Amene. E leo se me alofa foi le te faa lia vale ai tulou. E leo se me alofa foi le su e neu tupe. Amene. Amene. O kaule amenge me ka ko. O inga ka ko le su e kupe ka ko me alofa. E leo se me alofa foi le ina ia mau ai se vi inga o le tangata. Ai fai mai o le me alofa au mai e le tua e tatau ona faa ngaina. Mo le ngaluenga a le tua. Sei tatou fai tau le si tanga lea a le tamaitai perfecto ele na waita. Pe a fai e manino i lau silisila. O le isi lea faa pupula ina ele tamaitai perfecto ele na waita. Ia le faa matalanga lea o lo tu sia il tusio matai om ta upe lo suma le lima. A fai e manino le au talavou se tatou fai tau fatis fai tau. Mana tua o lea la alu malanga le tangata lea sa whabatala Yesu i ona soo. Ona tu ina atu e lo leo tāleni i ana au auna. Ona alu lo lea. O le vahenga tā ua o le sitanga lea. O le vahenga muli muli. Lea e lo fai mai ai. That they which live should not henceforth live unto themselves, but unto him which died for them and rose again. O nisi taimi e manatu I foai tātou o tangata Kerisiano, o tangata uailoa le atua malama le tuspaia, le ai wana o au lava. Ai fai mail whamtalanga a Elena Waita a to ai mal whamtalanga le tuspaia. E ao o no tātou soifua, maola, o tātou au auna, I le na maliu ma toi tu mai mo a tātou ang sala amene. A fai lai le isau meo fai e lotu. Le isau ko finga, anga ke maa losi. Wa taula ona toi wha amumula me alofa. You need to rekindle your gift. You need to fan your gift into flame. You need to stir up your gift. E manao mia le toi tapili. E manao mia le toi wha aolaola. E manao mia le toi siitia mawalunga.
e te tautua ai i le alii loa tua, le na maliu ma toe tu mo tātou. E le pumo mo ngaluenga le tua. Mai fina ngalo fo i le tua ina ia tātou whaia le mea sili mo ia. Te le ngaluenga le tua e peo na au mai le tātou le sona, o le ngaluenga le tua o lau lea ngaluenga. Ia te leo teimi lau ngaluenga lea le tua. Ma ko yo le eva lau fau malu. O tauna sui, amene. Le tua o lau ngaluenga, o mātou ngaluenga foi lea. Ina ia tātou tali atuai i le taulanga ma le totongi ina o tātou e le atua e le i totongi ina ini a rio o ni auro. Ai whai mai na totongi i le toto o Yesu Keriso. Tā ua ia lao le si tanga leo lo so o mai ai. Lea si tātou toi whai tau wha mone whai tau. Christ's followers have been redeemed for service. Whaangata ina whai mai ia. Christ follows. Are you a follower of Christ? Are you? Answer me now. Are you? Yes. O tātou tangata muli a Keriso. Ai whai mai wham talanga a Elena Waita. Christ's followers have been redeemed for warming the chair. Ia moe vuna. No. Redeemed for service. Tong yola ina tātou e lea tua ina ia. Tātou au nama ngā lulue. Mō lea tua. Our Lord teaches that the true object of life is ministry. Christ himself was a worker, and to all his followers he gives the law of service. Service to God and to their fellow men. Christ himself was a worker, and to all his followers he gives the law of service. Service to God and to their fellow men. Here Christ has presented to the world a higher conception of life that they had ever known. By living to minister for others, man is brought into connection with Christ. By living to minister for others. E ni so tātou o loo tele ia le ngā luenga. E leo iloa atu ele kalesia. Alala tau whai tu atu. Their ministry is not ito tonu le malmalule, but it's beyond this building. In the community. If I maila from talanga to matai perfecta. By minister to others, for others, man is brought into connection with Christ. Afa peo lea te lua vava ma mau ma Keriso. Winga ele sau mea fai. Esa. Ia le foi la ko le kali mai peo ko feika ia. Ai aholo la ino tatou ngalulue mo tatou au auna mo isi. Pai mai fam talanga leo lo ilunga tatou ie. E iai le feso ta inga mai. Ma Keriso. Te le. Amene. Te le feso ta inga ma Keriso. O le tāua le na. O le iai, o le mea alofa whaalea. Whaalea nganga. Leanga o le vaenga leo wha upenga i le atua i tātou. Tātou te tautua mo tātou au auna tuai. Mo isi a tātou uso a tangata. O le fisili. Lua fisili. O le ale mea alofa le atua o loo ia te oe. O le ale mea alofa o le atua o loo ia te oe. O le fisili na lua. Whamata e le o mana o mia le toe wha ola ola. O le nā mea alofa. Whamata e le o se taimi wha apitoa le nei. Leo o tātou wo o mai a te sema. Ina ia toe wha ola ola ai ma toe mana tunatu. I le mea alofa ua tu ina mai e le atua mo i tātou e tau tua ia malona pina ngalo. Le matua le asa a mata i le tātou fe au. Lua le timo te mo mua no whai upe ono. Mai o le mea lea o te whaamanatu atua ia te oe, ia toe whaamumu le mea alofa mai le atua.
o loo ia te oe. O le fesili, o le ale mea alofa leo loo tautala i le apostolo Paulo ia Timoteo. O le mea alofa o le ngā luenga e au nai Timoteo i tangata. Mua Timoteo e wha, luna whai upes fuma le wha, lea fo i o loo tā ua i le apostolo Paulo le mea alofa. Mai aua ne i e whaatala le i le mea alofa na tu ina atu ia te oe i le valoanga. Ma le whaae atu o lima o toia ina. E i tātou le wā matana. Na let go i a lau spiritual gift. Ua let go lau au nanga ma lau tautua i le atua. Pai mai whamtalanga a Timoteo, Paulo ia Timoteo, aua ne i tupu ia le vāenga lea. Roma mua na whai upes fumatasi, e te maua le whamtalanga e whapea, for I long to see you, so that I may impart to you some spiritual gifts, so that you may establish, i le whasamoa, whai mai aua o te manatu, o te nau tele i le Failauga i ma outou, ina ia o avatu ia te outou se mea alofa i lale anganga, e whaa tu ma wina ai outou. Le kalesia ma le ainga le atua. E le iso o na au maia le atua mea alofa le anganga paia. O se awala ina ia establish ailo tātou whātua tua. E le ngata i le upumonia le atua, ai tātou te tau tua ai. E whaia lona lava fina ngalo. Tā ua i al whaamtalanga leo lo tusia. I le tusi lea whaamatala maua le e kalesia. Ina ua paali atu e le apostolo Paulo ia Timoteo. Vaenga nei e au ona toe whaamumu, ma toe whaolaola, lana mea alofa. E tau tua i le atua ma le ngā luenga. I le taimi o le tuspaia. Mai ia le whaamtalanga o lo tusia i lunga. Si tātou whaitau vadas whaitau. This was Paul's method of commending Timothy for past service efficiently done, and of challenging him to continue his meritorious service, because Paul was now forced to leave the post of leadership in Asia Minor. Timothy was to rise with new ardor and to assume yet wider responsibilities. E kalesia mare a inga le atua. O le winga tonu o le whaamtalanga le apostolo Paulo na whai a Timoteo. E le whaale au ngā ina ai le tautua ma le au nanga i tausanga ua mawai. Ai whai mai ina ia whaamalo si ai. Ina ia tū lai e toe ave le ngā luenga le atua i le lumanai. Mai tau atu i le tūlanga o le ngā luenga i le nei tausanga. O lea ua iai suinga tō whinga o tiuti. Mai tōla pulouma o whape atu, tai o le tātou ngā luenga. Whawhetaila o tō sao tāua. Whawhetaila o tō tautua. Sao tō whaia ile mea sili tau sanga ua mawai. A o lea ua tu ina atu le wheau ma le ngā luenga ia Timoteo le lua o lua wha. Ina ia toe whaamumu le mea alofa. Ma ia ave le ngā luenga le atua i le lumanai. I le aveai matangata talitonu, matangata whaatuatua i le atua, ua tu ina mai e le atua mea alofa ia te oe mahau. E le ngata e whaalau tele ai le ngā luenga o le whaolatanga. Ai au ia te i tātou ono tātou talia ina upo le apostolo Paulo. Na ave ia Timoteo ina ia toe whaamumu, ma ia toe whaolaola, ma ia toe vaava ai i mea alofa ua tu ina mai e le atua mo i tātou te au nai. Whaamanuia tele le atua i le neisapati, i le suafo Yesu. Amen. Tātou mai anei Sauniga I lona wha. Mai nei vi inga o le tua e lua salau le masifolu.
Le atua e vi ia lava la ua fio i le nei tai ao ma lo sa pati. Whaatai le ava noa sa ulufale ai lau e kālesia i lau malu tā puai. Sa e whaamanuia mai ai a te i mātou e ala i le su e ina ua fionga paia. Au lea fo i ua e toi whaamanatu i a te i mātou a ele i umale nei tau sanga. Ina ia toi si itia la mātou tautua ma le au nanga. Ina ia toi whaolaola me alofa whaalea nganga sa e tu ina mai lau e kālesia mau tangata. E tautua ai o e mawhaia lo finangalo. Se ia o le aso e te toi a fio mai ai. Whaamanuia i le nei au fia, whaamanuia lau e kālesia, whaamanuia nei o mātou so a mālo, ai mai se i lātou uma o lo mafuta mai lunga upenga ta whailangi. Iai lo wanga le nei aso, i lo suafa Yesu o mātou tatalo tuai nei. Amen.